¿Qué estás pensando? Que esta persona tiene una vía aérea comprometida, que genera una respiración bucal y en episodios pues genera ronquidos. Entonces, para mantener la vía aérea abierta durante el sueño, su cuerpo extiende la cabeza, cambia la posición de la mandíbula, desgasta los dientes. Esa extensión crónica de la mandíbula hacia adelante y ese ir y venir de los dientes genera pues una tensión en la musculatura cervical y esa tensión necesariamente produce una cantidad de sustancias producto del metabolismo muscular como son bradiquininas, prostaglandinas, sustancia P